叫 Matthew，嚟緊會讀 Brighton University 嘅，就會讀呢個 Sport Science。我叫 Kivy 啊，我嚟緊會讀嘅係 Plymouth 嘅人文學。叫 Matthew，我係嚟緊會讀 University of Reading 嘅，就係讀 Business Management。我叫 Edison，我下年會讀UWE 嘅，讀 UWE 嘅 Business Management。叫 Kiki， Art University Diploma of Fashion Design。我個名係 Amabi 啊，我諗住讀 Mechanical Engineering，同埋我會讀嘅大學係University of Birmingham。我叫 John 啦，會讀 University of Greenwich 嘅。咁我會讀 Accounting and Finance。我叫 Hazel 啦，跟住我嚟緊係會讀 UWE Bristol，跟住會讀 Illustration。你就諗住用另外啲途徑升讀大學咁樣。親戚讀過 EF 嘅 UP program，佢覺得對佢嘅升學好有幫助。我就主動問我學校嘅中學阿 Sir，咁佢就揾咗啲 UP 嘅資料俾我睇，咁我就好自然地揾到 EF。就有諗過，不如轉科轉翻做自己嘅興趣，即係 art 啦。我係讀完中五之後，發覺自己嘅成績都未如理想喎。上網就睇到你哋嗰個 Foundation Program。呢個 EF Foundation Program 朋友介紹。我阿媽同我講話有 EF。我有個朋友介紹，我阿媽都睇咗。條大路通羅馬，唔使擔心。就算 DSE 失手咧，都唔緊要嘅，再 EF 可以幫到你。你肯讀書呢個 program 都應該有用嘅。加油啊，同埋 work hard， play hard。以香港學生嘅能力，俾心機做係有一個唔錯嘅成績嘅。希望大家可以攞到理想嘅成績嘅。祝佢哋順順利利讀一間自己想讀嘅科同埋大學咯。讀書加油啊！2025年就一定得㗎啦。